Maro admin do say my computer Lisa set what on Lisa within set Lisa within set what you know that's not kaya one that's not kaya đó gì gì theo là gì theo bây giờ gì theo bây giờ cooler the volume thế này cooler the volume cooling system nó cooling system cooler the volume là cooling system là gì là cho biết gì để bây giờ đó gì đi vào không cho bao nhiêu gì để bây giờ gì để bây giờ em mình ngồi đây tung lên xe nó cô vấn đề này số lại mà vấn đề này số nhauดูtung là argon nguy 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 tung đi sau về là vấn là việc nên là chắc là con là phiền rồi đi xe nó con là phiền rồi đi à cho nó không chi rồi nó vấn đề bao nhiêu bao nhiêu tiền đấy à bao nhiêu tiền đấy à chỉ số rồi vấn đề wire nó cold wire feeder đi à này đó đi à đi cái này lâu show đấy đó đi cái này soi nó bộ bị nó khai ra nó bao hai này bao hai rồi bộ khai ra đi cái này rồi đó là vấn đề đó đó vấn đề đó đi cái là vấn đề đó đi cái vấn đề đó đi cái là vấn đề đó cho nó đi cái digital cụ bà đấy đi thế mà cho đi ai cái nó phiêu bia rồi đi mà bluetooth cụ và đi cụ đi nào mà đặc cụ đi mà bluetooth cụ là tụi thu bao lên một tụ đi xe gặp mà bluetooth này pa đấy nè rồi tên này nè nào dùng mà bluetooth rồi lens cái rồi tụi thu số bao nó đi gạo này rồi nhiều gì đấy thì cái tao mới cho nó đi gạo tông nhau rồi đi gạo đi mà xí ra hà đi xe này chuyên xe này đi mà chuyên mà nó đi gạo phi ra này wire phi ra này chuyên đấy hà chuyên bị sổ đấy hà bộ đi gạo rồi đi gạo sắp phơi mà system laser itu sudah tutup kasih buka sikit lah cho nó về này shop ra nó thì về này shop cho nó thì cái đó thì xe đi vào đây này ta lại giảm rồi tan rồi cụ chỉ anh tan giá rồi rồi thì này soi bộ xem gì rồi xe đây mà lại à rồi Steve rồi nữa rồi bộ con nó bộ Steve rồi bộ con nó giờ tôi về cái đấy là tôi về cái đấy là tôi inverter cụ mà boleh inverter ku bahasa inverter kan jual dia ku bahasa inverter kan jual dia itu bono kalau orang kau dia power off power on bo power off power on itu nama power itu ya wah supaya connector air connector ya itu ya jadi di nama system water tank agak cuma ada di tadi cooling system ada lagi jauh di mana tu agak kalau mesin ni saya soalnya tadi kalau soal ya gitu mesin ni soal ni ada bu mesin ni di mana upgrade feeling tu sih dia di mana gas kalau dia gas cell ya gas mesin kok ya agak gas mesin cell ya di mana cuma cell ya di mana dah saja
အဲ့လိုပေါ့ဒီနေ့ချက်ပြလို့ရဒီမှာ carbon steel material carbon steel မှာ SUS ရှိတယ် SUS stainless steel ပေါ့နော် carbon steel အလူမီနီယံပေါ့ကျန်တဲ့ဟာကျွန်တော်လည်းသိစော်ဘူးကျွန်တော်များပြသုံးတာက SUS နဲ့ carbon steel ပေါ့အလူမီနီယံကတစ်ခါတလေမှဆော်တာပေါ့နော်တစ်ခါတလေမှဆော်တာโอเค carbon steel ကျွန်တော်ခုစော်မှာဒီဟန်ဖန်ပြဆို carbon steel သူ့မှာဘယ်ထိဆော်လို့ရတယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ဝင်တူပေါ့3.5ဒီပဲထွက်တယ်ဒီကသူ့ရဲ့ဒူးပေါ့နော်3.5 mm ဒူးပဲသူဆော်လိုက်တဲ့ဝင်သားအဲ့လောက်ပဲထွက်တယ်ကိုကျွန်တော်က1.5တန်ကြောက်ဆိုမှာပေါ့1.5ပေါ့နော်သူမီးနေဘူးပေါ့ဟိုလွတ်လိုက်ရှိတယ်လွတ်လိုက်ကဘယ်လိုသွားလဲဆိုတော့ခုဒီမှာပေါ့ဒီဝင်ကောင်း digital ဒီကလွတ်လိုက်ဆိုဒီကောင်ခေါ်ဒီကလွတ်လိုက်လည်းပြောင်းလို့ရတယ်ဘယ်လိုပြောင်းလို့ရလဲဒီမှာအဝိုင်းလေးကိုသူကနင်းပြောင်းလို့ရတယ်ကိုကျွန်တော်နော်ဒီကကြမ်းဒီမှာဒီကနေမှာဝိုင်းသူကမျိုးရှိတယ်ဝိုင်းရှိတယ်ဒီမှာဒဲရိုရှိတယ်3 gun ပိုရှိတယ်ကိုကျွန်တော်မြင်တော့ကျွန်တော်3 gun ပိုနေမယ်နော်စရရဝိုင်းတော့3 gun ပိုနေပါ3 gun ပိုဖြစ်တော့သူ့မှာကြည့်ဒီအဲ့ဒီလေဆာမှာသူ3 gun ပိုပေါ့ဒီမှာ3 gun ပိုလို့3 gun ပိုဒီကောင်ကဘလောက်ကြီးဘလောက်ငယ်လက်ချင်လို့ရတယ်နောက်တစ်ချက်ပေါ့နော်ဒီကောင်ဘလောက်ကြီးဘလောက်ငယ်ဒီမှာဝက်ရှိတယ်ဝက်နဲ့ချင်လို့ရတော့ပေါ့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့နောက်တစ်ခုက edit ပြီး setting မှာခုစလိုက်တော့လွတ် live ပေါ့နော်လွတ် live မှာဒီမှာ setting position on လွတ် live ပေါ့အဲ့ဒီမှာဆိုဒီအောင်စင်တာကြောက်ချိန်ရတယ်ဒီကနေ့ဒီကသူ့ရဲ့လွတ် live စင်တာကြောက်ချိန်ရဟာပေါ့အဲ့ဒီကဘယ်ကိုလိုချင်တဲ့နေရာချိန်ပြရတယ်ချိန်ပြရတယ်ပြီးရင် okay ဒီလောက်ကိုကျွန်တော်ဆော်ပြအောင်နော်ဆော်ပြပါဝင်နေဆော်တော့မှလည်းတခုတည်းထားမရအောင်ဒီနှစ်ခုက up gap on ပေးရတယ်ပြီးရင် feeling အဲ့နှစ်ခု on ပေးရတယ်ပေါ် on ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်ဝင်ဆော့ဆော်ကျွန်တော်ဝင်ဆော့ဆော်ဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာလေးကြတော့ကိုလိုချင်တဲ့ shoot on point ပေါ့နော်အဲ့ဒါ shoot okay ဟလာပါနော်ဒီမှာမြင်တယ်နော်ဝန်တွေကတကယ်ကိုအောက်ကုန်တော့အဆက်တင်ထိုင်ပြီးတော့နော်ဒီမှာဒီအောင်ဆော်ပြအောင်ကြည့်ပါနည်းရှိရဆွဲဒီလိုပေါ့နော်ဒီလိုပေါ့ငါဒီလိုဝင်ဆောရတာတော်တော်လွယ်ဒါပေမဲ့အာဂုံကဲကိုသုံးတာဆိုတော့အာဂုံငွေကိုသုံးတာဆိုအာဂုံငွေကိုပဲနည်းနည်းပဲပူသက်တာပေါ့နော်အာဂုံဆောင်ရတဲ့ဝင်သားကတော့လှတယ်ဒီဒါကကျွန်တော်လက်ဖိုက်ကရမ်းနေဆိုတော့လည်းဆင်ပြီးပေါ့ဒီလောက်ပါပဲဒါကလေဆာဆက်ရဲ့အားပါချက်ပါပဲကျွန်တော်လေဆာဆက်လို့ပြီးပဲလုပ်နေတာကျွန်တော်တောင်းနေဆင်ကျွန်တော်မြစ်ဆိုရပြီးအောင်တော့ပြရချင်းဖြစ်ပါလေကျွန်တော်